Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. At tuloy ni programa ikitangatang ang pakilibinayan bagi kinakapatid ka informasyon may panagsagana, panagresponde, at panagrecover manipod iti agtutuma a klase tinigra kung emerhensya. Ang plano, aganan, kanagsagana para itipagkalbinan iti tunggal maysa. Isasagot ka na tayo iti LGU Sagada from Radyo Sagada 104.7 FM. Mdrrmo On Air. Naimbag nga agsapa kapagayam tiya tangatang kata antayo manin ipadanon tiya programa ti Radyo Sagada nga Mdrrmo On Air kat ituloy ti latang bantayan tiya nakano nga epekto nga ito ti panagtudukan southwest monsoon no habagat nga pinapigsa tiya tropical cyclone kata segundo ni ti pag-asa ti habagat ket posible nga mangipaay ti napigsaken mabayag a panagtudo nakalo iti western nga paset ti pagilyan ket no agkadwa ti tropical cyclone activity ken ti habagat ngumato ti pang tati flashlight panagrigaay panagpenag ti batuken panakalmed ti kalsada isu nga ita nga aldaw ket antayo talantanon ti agdama kasasaa ti Region Cordillera Region Cordillera kana Mountain Province nakarot iti Sagada pati matlaeng dagiti pangtang kasapulan nga bantayan ti tunggal pamilya. Kata saan laeng nga angin gamin tiya bantayan tayo no adda tiya bagyo ti agda mga sitwasyon ti dakal nga pangtang kan tiya agtutuloy nga panagtudo no manuon nga aldaw nga agbabasa ti daga ket mabawasan ti kabailan na nga mangugem iti bengum. Dagiti arangkis na sigud nabaked ken mabalin nga agbalin nga saan nga unstable dito imot nga agrugiti pagati panagrigay panakatnag dagiti bato panagayos ti pitak panagrigay ti daga panagtumba dagiti kayo panakalmed ti kalsaken biglaan nga panagnato ti danon dagiti karayan mas takelmo ti tiyangsa ti pagadi ti Region Cordillera tamas nangat-ngato dagiti arangkis ken deraas kadagiti kalsada. Isu nga uray pay man kinmapsut ti angin ken awan ti direkta nga epekto ti bagyo ket saan na kayat asawen nga awanen ti peggad tamabalin nga agtutuloy nga margaay dagiti deraas ken rangkis gaputan nababasaken linmok neng dagiti dagaken posible nga biglaan nga umato dagiti danon iti karayan. Dagiti na i-report nga epekto ti agtutulong nga panagtutok at panagrigaay panakatnag dagiti bato road blockade panakadadaol dagiti sa mikwa ken preemptive evacuation. Probinsya ti Benguet ti maysa nga nakapasar iti seryoso ken permi nga epekto ti bagyo ken nakaro nga tudo ken adda dagiti insidente ti panagrigaay nga nagresulta iti panakatay ken panakasugat dagiti residente ken temporaryo nga naisiramot laeng dagiti kangunaan nga kalsada ken nalimitaran ti access gapu iti agduduma a klase ti rugit nagaan nga daganat nangabatuken ng ti kalsada. Ket iti Mountain Province ni-report dagiti epekto iti sumagmamanu nga barangay kasi ti pangtatia panagrigaay panagaraw ti daga partially damaged nga babalay road blockade ken preemptive evacuation. Ipatpulo ken 8 nga pamilya wenno sa nga gasut 30 ken 7 nga individual manipod iti 10 ken 7 nga barangay tinapektaran ken adda ti 10 ken 2 wenno 30 ken 9 nga pamilya tinasapa nga nagbakwit karaman dito iti barangay Katingan Busaw no sa dino ket adda ti 8 nga pamilya ken 20 ken 4 nga katao wenno 20 ken 4 nga katao ijay barangay Kalutit Bontok 2 mata pamilya wenno 8 nga katao. Kana dagdo nga pay
na evacuate sakbay nga umay tiya bagyo ijay tadyan ken bauko. Adda mo tiya 8 nga partially damaged nga balay ijay tadyan Busaw ken Sabangan. Itimot kalsada karaman kadagiti kasapulong nga nabantayan ti Mountain Province Nueva Vizcaya Road. Nakaro daytoy paset ti Samuki at Talubin ken Bayo ken ti Sagada Busaw Quirino Road no sabi mo kata ni report ti panagregaay ti daga ijay Banggitan Busaw. Kandito'y mata sa gadang i-report niya landslide alert level 1 ijay barangay Antadaw. Gapu iti posible nga panagrigaay ti daga gapu iti awan sarda nga panagtudo no sabihin no kat nangyariwar ti alerto ti Philippine Institute of Volcanology ken Seismology when of e-works babaan ti Dynaslope Monitoring Project. Dahito yung Dynaslope kapagayam katamay sa nga sistema tiya nasapa apakdaar itiya panagrigaay ti daga amang bantay tiya tudo ken kasasaad ti daga tapno matulungan dagiti komunidad nga agsagana kadagitiya posible nga panagrigaay ti daga. Ito daytoy masapamat nga agsagana nga agbakwit dagiti tattao ken kanayon ang naka-alerto ken masama pang obserbada kadagiti panagaraw iti bayan. Ijemat Barangay Ankilang at dati ni report a residential property ang nakapadas ti structural damage gapu iti localized landslide movement. Kabayatan nakaraman dagiti rota ang report ang nagsira ti Dantay Sagada Road ijay Barangay Antadaw ken Baguio Bontoc Road ijay Sinto ken pasut ti Baguio Bontoc Road ijay Sinto. Katakas pa ng iwas matitiyapan naka-aksidente dagiti turista ken guys dito'y Sagada nasuspinde mo ti outdoor tourism activities gapu iti agtultuloy a panagtudo ken saan nasaya at akasasaad ti panawan. Sigun ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Council wenno Mdrrmc nasuspindi dagiti tourism activities gaputa dagiti pagnaan ken rota ket nagalis ken napagad. Kasmutlaang ti biyahe ti GL Trans keta nasuspindi tapno kasta ket maiwasan ti panaka-aksidente dagiti pasaheros. Nakaruta dagiti kalkalsada tayo diti Cordillera ket adaan iti kabanbantayan no sa dinukot prone iti landslide ken nangangato dagiti daraas. Kata sakbay nga ituloy tayo daytoy programa ti radyo Sagada nga Mdrrmo On Air at ti payman ti maysa nga kantang ipaay ko dagiti madama nga naka-tune ti radyo Sagada itang oras. Dong dong ay si dong ina
programa tayo nga datakuyanan bat katkas pa nang ituloy tiya programa tayo nga Mdrrmo On Air may samot seryoso pakasatnan ti sagada ti maang-angay nga search and rescue operation para tiya 17 years old ni Sofia Isabela Magalgalit Oria nga residente ijay Barangay Dumang. Sigun kadagiti lokal nga otoridad las nga nakita isuna iti oras ti alas 7 iti rabii iti Agosto 8 kan na iwaragawag nga mauawan isuna iti parbangon ti August 9. May nga incident post na ibangon ijay dagdag barangay hall kan adda dagiti search teams manipod iti BFP, Philippine National Police, BGMP, Mdrrmo, barangay officials dagiti kakadwa ni Ma'am Jeanette nga teachers kan dagiti agduduma nga nagapu iti Tour Guides Association kan umili sa dino kata makita ditoy tiyan na ingat nga kaugalyan ti tagasagada tunggal adda dagiti unexpected nga mapaspasamak nga kakastoy nga banag ket adu dagiti rumwar nga ag-volunteer kan ag-ited kadagiti cash donations kan makan para kadagiti agrubwat para iti search and rescue operations. Dito nga ubo dagiti umili ti sagada ket maaramid latta aging tata no sa dino kata haan nga agpatangdan dagiti mapan makibirok uray pay man agtutudo narigat ka na napugad nga operasyon. Idi mata kalman Tuesday kata 112 tiya na i-deploy ti agsapa kan iti malamkat adamanon tiya rescuers ti nagtitinulong kan idi Lunes kata adda tiya 106 nga napan nagbirok. Dito nga makita nga idi agingga itak at aging tayo palaang dagiti kaugalyan ni suso dagiti kaapuan tayo kan dagiti nasaysayaat nga inararamid da. Kan pasit matlaang tiya operasyon dito makunkuna nga ay ayag ritual nga insayang kat dagiti elders kan kabagyan no sa dino kata nagdawat da iti pamakawan kan na tulong kan niya kabunyan kan nagparty ti manok madautag kan tapoy kas panang idaton kadagiti kaapuan tapno tumulong iti panakabirok ti mapukpukaw an niya sa fiyay ti lugar nakabirokan ti badona. Sumaaging ga itano at dati rigat ka na problema nga saan kaya nga solbaran ti may sa aptunya nakaro iti aditigira aksidente kan dadumapay kata rumwar dagiti umili at tumulong na sa dino may saan napatag akaugalian tayo nga intact kan ma-uplift matliman tirik na dagiti apektado kan agledledingit nga pamilya. Kan saan lang namin nga balay kan kalsada dagiti maapektaran no adati kalamidad. Apektado matlaeng ti taraon kan ti pangkabiyagan diti Cordillera nakaro dagiti nalaka nga maapektaran ti high value vegetable production kas iti cabbage, carrots, patatas, lettuce, kanda mga high-value crops. Ti sobrang danom kata mabaling nga makaitid iti soil erosion, terrace collapse, waterlogging, panakadadaol dagiti mula, panakaawan wenno panakaianod ti topsoil ken panakadadaol dagiti farm to market road. Gabuti daytoy kata no saan makaluwar dagiti produkto duati problema nga posible ken mabalin nga mapasama ka. Umuna kata bumabati birok dagiti manalon gaputa sa anda mailaw ko dagiti produkto da. Maikadwa ket mabalin nga mapasamak ti kinakurang ti supply sa dinno ket mumato ti presyo dagiti merkado. Isumati panang responde iti didigra ket saan laeng nga panggep iti panag-rescue daytoy kata mainain matlaeng iti food security ken livelihood recovery. Kasunod iti pangkabiyagan kan turismo. Iti tourism dependent ka komunidad kas iti sagada domino effect ti kalamidad. No nagsira ti kalsada saan makasirak dagiti turista.
No awan ti turista ket mabawasan met ti birok dagiti tour guides no awan ti tour apektado met dagiti drivers, homestays, restaurants, souvenir shops kenda dumapay nga babasit nga negosyo. Kabayatan na no saan met nga makarwar dagiti produkto iti agrikultura apektado met dagiti manalon ken traders. Isu nga ti panaka-recover iti didigra ket adda ti duwa nga paset na. Umuna ti panang responde iti emerhensya ken kinatalged. May kagwamot ket panaka-recover ti pangkabiyagan kasa itaket corn ken beans dagiti kadawyan nga mula ket natumba dagiti mais ken nalunot dagiti beans nga malablabasan tayo ket anyamot nga ta dagiti panang responde dagiti ahensya kadagitoy kas iti Department of Agriculture ken dumapay adda bapiman dagiti manamnamada nga panag-aksyon dagiti gobyerno nakaro dagiti babaket nga awanen ti api tendaken idulinda nga bini para iti next cropping. Isu nga kitan tayo ta haan lang matpiman dagiti agmulmula iti cabbage kas kada patatas ta kitan tayo ta fair tikas ta tayo nga mangtulong kadagiti agar-garden when manalon tayo ta isuda tiga po no apay nga dati makani iti lamisaan ken haan nga dagiti manen nagpalista ti inlista ti ta inlista ganin ti maysa nga uncle wenno auntie nga councilor kana mayor kata isu naman ti automatic nga matulungan uray awan ti inmula ken haan nga nag-ugem iti luta. Agkatawa tayo apo nga agpayso daytoy realidad nga makunkuna. Kata ngarud anya ba met ti aramiden ti maysa nga pamilya kanayon nga apo nga idubli-dubli dagitoy. Umunakit ag-monitor kanayon nga agdungog no agbuya kadagiti opisyal nga advisories. Dagiti dati Mdrrmc, OCD provincial kana municipal DRRM offices, barangay officials ken lokal nga otoridad. Saan tayo nga agsanggiw laeng kadagiti FB post wenno naipasa nga mensahe. Kanayon nga ag-verify pay umuna kadagiti trusted sources ta saan tayo nga maalilaw. Nagdito'y sagada danggan tayo tiya Radyo Sagada para iti weather update, road closures ken landslide. Kanayon kana tunggal balay ko mga adati nakasagana nga go bag. Ken ag-text kayo man kapag ti hotline ti Radyo Sagada no adda ti go bagyo ket baka amin tayo gayam ket awan ti go bag tayo. No anyways napatigday ti go bag para kadagiti unexpected nga mapaspasama ka. Hanla nga didigra ti mangkasapulan tayo. Dapat manen ti nakakagamot iti daytoy go bag ket danon makan flashlight, batteries wenno power bank, first aid kit, agas, napatid nga dokumento, bado, silbato, hygiene supplies, ken basit nga cash. Saan man nga kung conformity, ikarga tayo diti go bag, ken jay nalaka nga awitin manen, ken haan nga mabasata, baka maleta mat manen ti amang ikargaan tayo, anya, di pa'y marigatan tayo ito nga agkuti, wenno tumaray. Ken masapul ammo tayo dagiti evacuation na route, tapno ammo tayo ti rumwaran tayo, kata saan tayo nga makulong ken amuan ti kaasigan nga evacuation center. Sumarunok at saan tayo nga urayan nga magaburan tayo no adati malik nga ken mangeg nga sabsabali kasi ti natnag nga bato ken dagiti panagaraw ti dagakon dagos ket dagos nga pumanaw ken kasapulan nga kanayon nga alerto ken ipakaamo iti barangay ken iti Mdrrmo. Saan tayo maning nga dagos nga sumubli tamabalin nga saan pay nga natalged ti lugar. Urayan tayo nga adda ti go signal dagiti apan ag-monitor nga otoridad. Kata sakbay nga ituloy tayo mananday ti programa ti Radyo Sagada nga Mdrrmo On Air kata agipaay akmanen ti may nga kanta nga mangliliwa kadagiti listeners tayo ita nga oras.
insinga, lidumay, sa lidumay ay diway. Masa pa nga umaway, jay dalaw ang murmuray, kasta't biyak ti ang away, naruway nga makaupay, sa lidumay ay diway. Saan ka bareng-bareng panagtalon arumbang, watuti iyareng ang sikat bukod kang tumang, sa lidumay ay diway. Tungtung ti panag-apit, di nga kang ko kag nasakit, ilik mangtag tinang na maganda-ganda, tinala ka, sa lidumay ay diway. May bagong asin na ay panakalugising ng bay, balog awan ti sarbinan niya nata, idapuna, sa lidumay ay diway. Hintay kong arutusigan, dagiti mangiruruman, nasiti apod dagagraman, apabuyot da, sa lidumay ay diway. Natayo ang nanon din tayo at titipon, patpatan tay ti kumpay waya-wayaan, ti aw-away, sa lidumay ay diway. Dangdang ay siyong inay, insina, lidumay. Dangdang ay siyong inay, insina, lidumay, sa lidumay ay diway. Sa panang ituloy, ti DRRM ket saan laeng kapagayam nga panagresponde, nudiket panang prebentar mutlaeng. Ket adati upat nga paser ti DRRM, dagitoy ti prevention mitigation, kinasagana, panagresponde, ken panagrecover, ken rehabilitation. No diti Cordillera, kasapulan tayo nga respetuan ti slope stabilization. Panang salakni biti paggapuan ti dagom, panang imintinar ti drainage, regular nga panang kita kadagiti kalsada ta amo tayo na imaleta ket kurang ti landok na wenno kurang ti semento na ket baka no next ka mapan i-check up jay kalsada ket awanen ti kalsada tangarod na imaleta sumang linunod. Sumalunumot ti hazard mapping, early warning systems, evacuation planning, panang istimar ken panang salakni kadagitiya kabiti ti talon. Disaster resilient apas dagkan community-based disaster preparedness. Permi matlaang nga napateg tinayin sigudan nga kaamuan ta datayo.
nga adda iti kabanbantayan ket nabayagan nga ammo tayo dagiti panagbaliw ti danum panawan ken kasasaad dagiti rangkis ken derraas dagitoy kapagayam ket posible nga maging paset ti moderno nga DRRM planning kadwa ti scientific monitoring ken hazard maps haan manin nga gaputa engineer tayo amin ket ibaluwalaen dagiti na insigudan nga kamwan ta dagitoy ket manuan nga panawan nga napatunayan ken naararamid. Titunggal barangay matkata kasapulan saan da urayin nga kumaro tiya sitwasyon sakbay nga i-activate ti community response. Kasapulan nga siguraduan nga updated dagiti nalaka nga maapektaran nga households ken masapul nga amono ayan dagiti natataengan ken adda iti monitoring kadagiti PWDs. Masapul nga amono ayan nati ayan dagiti ubing adda ti plano kadagiti maliton nakaro dagiti adday ti espesyal nga kasapulan da. Masapul nga nakasagana dagiti evacuation centers at dati danum ken makan. Adda dapat matlaeng ti sistema ti komunikasyon ken malawag ti sistema ti chain of command. Iti panawan ti kalamidad napateg ti bayanihan ngem kasapulan nga aramiden daytoy nga organisado ken natalged tanukas pangarigan iti rescue ken nakasapulan tapno jay ma-rescue laeng ti dapat nga ma-rescue awan ti mainayon nga ma-rescue kadagi jay napan ag-rescue iso nga napateg ti kinatalged ken panag-annad tapno kas takot natalged tayo amin. Ket manen ka sa palagip ti agdama nga sitwasyon ket saan laeng nga aktibidad ti panawen. Daytoy ket maysa nga disastrous situation posible nga agbaliw iti uneg ti manulaeng nga minuto. Ti kalsada wenno pagnaan nga dinalan mo iti agsapa ket mabalin nga saan ang natalgeden iti kinarabyan na. Ti maysa nga rangkis a nabaked ket mabalin nga margaay kalpasan ti manula nga aldaw a panagtudo. Isu nga kanayon nga ipalpalagip ti Radyo Sagada nga iwasan dagiti danger zones sa wenno lugar nga na delikado. Iwasan nga magna iti napigsa nga agay ayos nga danum. Saan nga ipapati nga agbiyahe no dati nakaharang nga natnag kadagiti kalsada inuhaan latta nga agbiyahe no saan nga nasaya ati kasasaad ti panawen. Manen kanayon nga kitaon dagiti official advisory sino agdengeg kayo apo iti Radyo Sagada para iti weather update. Agbakwit nga nasapa no imbaga dagiti otoridad. At higit sa lahat, unang tayo ti biyag tayo no tiyas sa nikwa. Saan tayo manin nga unang dagiti TV, ref, kas kada washing machine nga isalakan ken dagiti pusa. Saan nga isu gagapu ti panaka-aksidente ngem numata kaya tayo nga makantaan ti Amazing Grace iti kinaagsaapaan na anyakot ay mabaling matlata nga unang tayo dagiti alikamon tayo nga isalakan. Katagarut ito ti programa ti Radyo Sagada nga Mdrrmo On Air siya kinain nga mangibagbaga nga agtalinaad tayo man natalged ken nasayaat. Manen ka kanayon nga ag-tune in tayo iti dayto a programa tunggal Wednesday every week.